Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Aurora, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nalaka ti agsao iti patapos ako nada. Ngem narigat gayam no daytoy kat mismo ang mapasamak ken ka. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Aurora. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anyamot tan ti gayam ta, Grace? Kasla awanan sa bali ang lalaki no kasjay tinaramid na. Ay ayatin na lang ni Roger. Iso a pinakawan na. Di anya ngay ita ti panunutan ni Roger. Aramiden nan tumanan ti agsapol iti sabali a babae. Gaputaan muna, apakawanan tumanan ni Mia. Nagkarikanumat ni Roger. Asaanan ang maulit ti inaramid na. Isukat nga adu ti malukloko a babae. Gaputa ipalpalubos da alukwan ida ti kaayan-ayat da. Anya ngay nga rod ti kayat mong aramidan ko man ni Mia. Rumbang lang asinaan nan ni Roger. No nagaramidan ti lalaki ti basol, ulit-ulitan nan to dayta. Iso arumbang lang asaan nan nga ikan iti tsansa ni Roger amang pasakit manen kan kuana. Kasano? No agpayso asaanan nga ulitan ni Roger ti inaramid na. Kat, kasano ngay no ulitan namanan. O di sinaan nanton. Jack amo ka ni Mia. Angam na siyak, once ang nagaramid ni Orly akaayan-ayat ko iti kalukwan, sorry laengan, ngam saan kon apakawanan. Mayat man ti panagkuyog yung amasabat ko Saan ka di nga mumatan nga okay kami ka ni Roger? Agpeso day ta, Aurora. Napakawan na ko ni Mia. Among ka di, Roger? No siyak ni Mia, saan kan nga ikan iti tsansa? Ni, apay mo tinakas ti bagbagam gayam? Ay na, Mia. Inikam laang ni Roger iti tsansa, amang pasakit manan kan ka. Nagkariak adya kon ulitan ti inaramid ko, Aurora. Kinidaw ko ni Mia, nga ikan iti maudi agundaway. No siyak ti lukwan ti kaayan-ayat ko. Ay, polos. Jack ikan iti maudi agundaway. O sige, labsan kayo pa'y ha. Oh, apay anak ka umay ka. Anya ti gagaram, Roger. Kaya't ka kumakasarita, Aurora. May papaniti? May papaniti pa ng pakawan kanyak ni Mia. Kaya't kumat-kumati agkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo iti panang lukok iti gayem mo. Katsapay la kuma. Tay kanak matitigundaway ko. Amang ipakita nagbalbaliw akon. Katsaan kunton alukon ti gayem mo. Uray man sa anak apabor iti panang pakawan kan katigayam ko. Awanan ti maramidak. Tapi nakawan na kan. Ang pulos ajak tumamati. Asaan mo nga ulitan ti inaramid mo? Pangaasim ko, Aurora. Mamati ka kanyak. Iti kasta, mamati mat kanyak ni Mia. Gapu iti imbagbagam iti nagsasabat tayo. Naipalagip manan ka ni Mia ti panangloko kan kwa na. Imbis ang makaliplipatan. Saan ko nabasol? Nukas pangarigan ta makapagpanunot ti gayem ko. Sapay la kuma. Tasaan na kan tumat alukwan ni Orly. Talaga asaan nakalukwan? Gaputa ay ayatan nak. Kano kas pangarigan ta agaramid iti kalukwan ni Orly. Hay, sorry laengan. Ngam saan kon apakawanan, akas iti inaramid ni Mia kan ka. Nakita ka naggapo dito ni Roger. Anya ka diti kagara na ken ka. O may agkid-kid daw iti pamakawan, iti inaramid na ka ni Mia. Apay asika ti pagkidlawan na iti pamakawan? Gapo, tanasabat ko ida ka ni Mia ijemol. Kat binagbagaak ni Mia. Imbagak nga imposible, asaan manan nga ulitan ni Roger, tinaramid na.
Apay ngamin nga imbagam dayta. Baybayam idan, di ka makibiyang kadakwada. Kaasimot nga mitigayam ko. Ay, amok. Ulitan tumanin day jay aro jay tinaramid na. Amom nga rod, nagbaliw matan. Ado talaga ti lalaki aman luloko. Gapo takas ti aramiden dagiti dadduma a babae. Naglakalaang ti panang pakawanda kadakwada. Ay ayaten ni Mia ni Roger. Iso a pinakawan na. Kalukuan. Agabuso lang ti lalaki no kasta. Kaya't nga rod asawan dayta. Ano siyak mati makaaramid iti kamali. Pulos adinak mapakawan? Natural. Isong asaan mo apadpadasan ti mang loko kanyak. Gapo tapulos. Asaan kan nga ikan iti tsansa. Di ka madanagan. Awan mat planok amang loko ken ka. Ay ayaten ka unay. Iso asaanak to nga agaramid iti saan mo akayat. Imbag taamom. Wanya, ready ka din. Itulod ka na iti trabaho yo. Wen, ready akon. Mabit lang taalaak ti bag ko. Talaga abilibak iti kaayan-ayat mo, anak ko. Itulod kan sukunan na ka iti trabaho. Kaslasaan ang mabanbanog. Adalang arudon trabaho na. Agpasada pa iti takse, iti rabi Iso nga rod ang nagustuak ni Orly, nanang. Tanagagat, kan nasingpat. Mariknak tinalaos a panaggusto na kanyak idi. Iso asinong batak. Awan ka di pa'y plano yung agkasar. At nanang, plano minti agkasar iti daytoy umay atawan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Kaya't ko launay ni Orly aparakan ka. Uray syakmat, nanang. Kaskan ni Orly ti kayat ko nga agbalin nga asawa. Kunak man no agbiyahe ka ita. Apay asinukon nakpay laang dito'y trabaho. Kabailak mo ti agawid nga agmaymaysa. Itulod kan. Diyak kahit ang mabannog ka pailaeng. Amok na bambannog ka iti trabaho. Amangan no mairuamak iti kastangar aramidam. O di mayroam ka laeng. Awan mo't planok amang isardang iti kastoy nga aramida. Agyaman na ka, Orly. Nagsingpet ka talaga. Gapo tayo ayatin ka unay, Aurora. Iso ajak kayat amarigatan ka. Sa anak mo't amarigrigatan. Basta, jak kayat amabannog ka. Apay anak ka pa share ka gayam. Anak ka di gagaram? Awan. Kayat ko lang ti umay makiistoryakan ka. Day off ko ngamin. Anya ayati kayat mo pag-istoryaan ta. Kumusta kayon ka ni Roger? Ayos kami, Mat. Idaw-dawat ko. Asapay ko, Mat, saan manin ang masulisog iti sabali a babae. Kita, saan mo't lang nga agtal na ti panunot mo? No insinam ko man, di awan ko matikas tarik nam ita. Kasladyak namin kabaulan ang mapukaw ko ni Roger. Ay, sabagay. Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Ang usaram ko maakanayon ti utak mo, kayam. Saan lang ati pusom ti paganandaram? Imbagpay kan ka tanapod na ni Orly kan ka. Amok nga ay ayatin na kaunay. Ar-aramiden na ti amin para kan ka. Day tamat ti magustuak unay kan kuana. Kasla di na pa'y kayat amabanukak. Kasla prinsesa ak iti panagriknak. Imbagpay kan ka gayam. Swerte ka anak kasarak itikas ka ni Orly. Nakaumayak, tada kayat ko nga ibagakan ka gayam. Oh, anya day ta, gayam. Diyak kumakayat nga ibagakan ka. Ngam gayam ka. Ken isaksakit ka. Iso arumbang laang nga ibagak. Uray nagpakpakaasin ni Orly, asaan ko nga ibagbagak. Ne, anya ka di day ta. Ibagamon no anya day ta nga ibagam. Di na ko mapaggagaran. Nag-check-in kami iti boyfriend ko idirabi. Idirumor kami. Nakitak a nag-check-in mat ijay a hotel ni Orly. Ket adda kadwa na a babae.
Anya, agpaiso ka di dayta nga ibagbagam. Awan ga po na nga agulbutak, Aurora. Apay ko mga aramidan na ti kasta. Girlfriend na kadimot day dya babae. Nabayag ka din ngam muna. Imawag kanyak idi nakaawid akon. Kat kuna na nga itanala ang anaam mo day dya babae. Nabartag ka no nga inlugan na ti babae. Kat iso tinang sulisog kan kwa na. Iso asaan ko kanulatan nga ibagbagakan ka. Gaputaawan laang day dya napasama kadakwada. Awan laeng? Nakinaig iti sa bali a babae? Ita, awan laeng para kankwana? Amok aguraan nak ni Orly. Ngamno saan kumat nga ibagakan ka? Saan naklakit di apagtalnaan ti konsensya? Agyaman nak iti kinapudnom agayam. Agyaman nak iti panangipudnom kanyak iti dayta, Grace. Pangasim, Aurora. Ikanak iti gundaway kong agpalawag. Saan ka di ang naibagakon kan ka? Ano nagaramid ka? Awanan ti tsansam? Amok na ita. Ngam tao aklaang, Aurora. Nasulisog ak iti day di a babae. Pakawanin na kuma. Saan kan ang mapakawan? Iso apumanaw kan. Kat saan kan ngagpakpakita kanya? Saan? Diyak maramid day tang ibagbagam. Sikati biyag ko. Sikati amin ko. Ngam apay, anaaramid mo ti kastoy, Orly. Kinunak matasan ko nga ingagara. Saan ko nga inaram day di a babae? Awan pa nagayat ko kankwana. Saan mo apagrason nasulisog ka? No talaga saan mo akayat? Ado ti mabalin mo apagpilyan. Mabalin mo ti mangliklik. Tamumat ama sakit anak numamuak. Ngam apay adi ka nang liklik. Iso nga rod nga kidkid dawak iti pamakawan mo, Aurora. Aklonak ang nagkamaliag. Jaklaim pagarop ang maaramid ni Orly ti kasta, anak ko. Ngam naaramid na, nanang. Kat, anya nga ron ti planom ita. Saan kon nga ikan iti tiyan sana? Isu tinagaramid. Isu alak aman na ti bunga tinaramid na. Nakasagana ka ka din ang mapukaw mo iti biyag mo ni Orly. Apay ka din asaan. Diyak ka sa pulan ti lalaki aman luloko. Anya ti aramidam ditoy. Sukunin ka. Tapno saan ka na mabanog? Saanan akasapulan nga aramidam dayta? Awanan relasyon ta. Isaw nga isardeng mo dayta nga aramidam. Saan nga imanugot nga agsinata? Iso akaayan ayat kapelang. Linoko nak, Orly. Iso nga awanan karbangam kanyak. Sana ka agsarda nga kidaw iti pamakawan mo, Aurora. Sana ka sumuko. Ay ayaten ka. Katjak kabala na mapukaw ka iti biyag ko. Pangaasim, Orly. Husto ko man. Kasano amalipatak ni Orly? No saan mo't asumardang agkidkid daw iti pamakawan kanyak. Nagrigat gayam apukawan tirik na iti may sa ataw. Uray nagaramid iti saan arumbang. Anya ti aramidag. Tapno malipatak ni Orly. Uray kayat ko alipatan. Ngam iso pa'y laang tilinaon ti pusok. Kan iso akanayon tilinaon ti panunot ko. Kasladyak kabailan. Numapukaw ko ni Orly. Apay akas laawan gaganay gayam, anak ko. Gapo ka di itinapasamak ka na kayo kan ni Orly. Nanang, Kunak man
No nakasagana kan amapukaw mo iti biyag mo. Tsaka mo. Ngam, nagrigat gayam, nanang. Kunak no nalakalaang timang lipat. Ngam saan mo't gayam. Nangrunak at saan asumardang ni Orling agkid-kid daw kanya kiti pamakawan. Iso akas lakayat ko na apakawanan. Adakan ka nga agdesisyon, anak ko. Ti maibalakad ko lang. Agpanunot ka na imbag. Nasken asaan ka nga agkamali no anyaman ti agbalin a desisyon mo. Diyak ngamin kayat amakita nga aglidliday ka, Aurora. Ngam anyalangan ti ibaga kanyak dagiti gagayam ko. No pakawanak ni Orly. Saan ati ibaga ti tao ti panunutam? No di kat ti pagsayaatam. Awan mo't makitak adakas na no ikam ni Orly iti may sapay, agundaway. Sige, nanang. Panunutak ang naimbang. Aging ka ita, saanak pailaeng amakadesisyon, Mr. Lonely. Ngem ammok nga ay ayatak pailaang ni Orly, ket kasladyak kabailan amapukaw ko. To'y pagayam mo, Aurora. Agyaman pagayam Aurora, iti daytoy apakasaritaam. No napudno lakid din ni Orly, iti panagkid daw na iti pamakawan. Apay, no ikampay, iti sabali agundaway. Ngam, adalataken ka, ti amin a desisyon, ket sapay la kuma, ta saan ka nga agkamali, no anyaman, ti agbalinto a desisyon mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailingad, itinagan nga Aurora, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.